Pamiętny czerwiec. We wszystkich miastach naokoło jest mocka ulic, których patronoma są ludzie, bohatery, poety, pisarze, o których się pamięta i takich, o których już blank wszystkie przepomnieli. Ale są też ulice, przy których na tabulkach są ino daty. I z tymi drugda jest najgorzej, bo to teraz we szulach mało wiele się godo o historii tej naszej maluśkiej domowizny, chociaż godają, że ja, ale ja tam za wszystko nie wierzę, a roztomajte mądroki od 7 boleści cięgiem machlują przy tej najnowszej historii. Każdy, kto ma ino dziura w zadku, najlepiej miarkuje, co szkolarzom potrza wiedzieć o swoim mieście, krysie, województwie i o całej Polsce. Taką datą dla nas, chorzowioków, jest 23 czerwca. Spytajcie jakiegoś szkolarza ze szóstkoma na Cajdnisie, co się w ten czas przydarzyło, co jest za tym dnioszkiem sam u nas tak poprawdzie skuplowany. Wnet żaden ze 14-letnich młodzioków wam tego nie żyknie, bo skany one to mają wiedzieć. Przeca rektory kukają na tych we Warszawie i bez tu czyż mocka studiowo przy tej latośnej maturze, kiedy ci to młodzioki pisali takie głupoty, których by nie wypokopił żaden satyryk. I no po wtory rektor żyknie swoim szkolarzom coś mądrego o swoim mieście. Z kulinego też człowiek sam dzisiaj deczko pogowędził o takim datum, które jest festynie skuplowane ze Chorzowem. Idzie mi o ten dzień 23 czerwca 1922 roku, kiedy ci to na zicher przykuplowali Chorzów do Polski. Później na to 87 lat, kiedy to się stało, kiedy zawdy naszo śląsko-królewsko huta przywlostrowali nazwę do Polski i nie godą samowerkiem pod tym mianem ino o mieście. I czy to się tym mądrokom ze starej Polski zdało, jeśli nie. I o też cięgie we czerwieniu ci mam przed ślepioma taki obrozek. Maminen ojciec, starzyk Paulek, zicnięty na ryczce przed familiotkiem na Krojce, przed chałupą hajterowskiej styrczy Bożomenka, przeniesiono z Eki Krojskiej i Bytomskiej, ze fajwką w gębie, a naokoło koleniego my, bajtle, słuchamy jak o sprawie o tych wszystkich śląskich powstaniach. Berą tak i berą, ale dla niego tak naisto najważniejsze to było te trzecie powstanie, bez którego królewsko huta nie byłaby Polsko. Bo dajcie ino pozów, kto by wypokopił tam kiejsik w tym 1858 roku, kiedy to kaiser Wilhelm, w ten czas jeszcze król, sprawił ze takiej kolonii Königshity, ze Erdmannswilu, Szarlocińca i ze tych moich pnioków, poszczydnich, wiertnich, logiewnik i kutymy jeszcze, że Klemzowca, teli miasto Königshity. I że kajsik bez mała 60 lat nie skorzy, będzie łono polskie. Słuchajcie, o tym Łochentole go dali zawdy starzyk Paul, bo bele w tomu on tego nie żyknie, wszystko to się napoczło, richtig we palmowo niedziela, w marcu 21 roka, kiedy sam na Śląsku te Angliki, żabojady i takie ci tam Italiońce zrichtowali dla nas ten wiosecki plebiscyt, przy którym ci było zdziebko knap ze polskimi szkartkoma, mocka więcej było ci wszystkich do kupy szkartek niemieckich. Tak ci to po naszym dopoluło i że w nocy ze 2 na 3 maja napoczło się trzecie powstanie śląskie. Już o 6 roku powstańcy przyszli, żeby tkowa ode wsi Chorzów do miasta. I osprawiali tak starzyk, osprawiali, a ja miał srogo uciecha, kiedy mógł mojemu rektorowi depcie we 17 powiedzieć, i że sam we tej szuli mój starzyk powstaniec pora dni wachował do kupy za jego 4. kompanią. Nie wszystko w tym czas im klapło, dosik i że na podzim ogłosili, co królewsko huta będzie odsiela Polsko. Tu starzyk zawdy sztopli, pyknęli fajwką, sztachnęli się ze 2 razy, a nikie to mu jej płaczka ze ślepio skapła, kiedy tak wspominał te łońskie lata. Było ci no sosik ze 300 chopa, kiedy my tak poszli 23 czerwca do kupy za naszym hajnusiem majętnym, aż do Bederowca, co by przywitać naszych polskich wojoków, których przywiódł, przykludził sam generał Horoszkiewicz, kliczyli starzyk, a był ci to gryfnisty piątek ino od huty Laura, ciąg smont, na cołko ci ta nasza dolina szwajcarsko. Nie miarkuję w to napisał, ale ja se pamiętam te starzykowe sztrofki, chociaż nie są ci one blank po naszemu. Spełniony marzeń wielki cud, niewodli spadły z rąk kajdany, zmartwychwstał górnośląski lud z Polską na wieki już związany.
Już nie skorzy przy telim szykownym einfarcie kolemolkowego szynku rydy ciepnęli starosta świętochlowicki i wojewoda Rymer i rajca Izikowski, witał ci też wszystkich kole magistratu Birgemeister Bral, a zoczno ślązoczka Petronela Golasiowo ze Klemzowca dała mu tablet, na którym byli chleb i sól. Festelnie ci też ludzie rade byli, kiedy przyjechał generał Szeptycki, przedeptali Kaiserstraßy, którą się troski wolności mianuje. Tam był drugi taki srogi einfarkt, przy którym witali wszystkich Smelcy Żdubiel i Bergmund Paluch. A że na plac przy Gneisenaustrasse, troski to jest ci szkoła na ulicy Dąbrowskiego. Kaj odprawili mszo ze srogą asystą. Doczkali powstańce i starzyk Paulty i Pojski i no długo jeszcze Ślązoki ze Chorzowa nie poradzili spokopić, eli są oni już we Polsce, albo cięgiem jeszcze przy Niemcach. To Eugen Smioków.